Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит Сахабыт сирин олохтоохторо хасыбуота ахсын то буоларын курдук бүгүн аһаҕас эфиргэ эһигиннин буолуохпут биһиги ыытааччылар Михаил Сергеев Уонна Алена Антонова үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит бу кэмтэн ла бу чаастан хагалаан саха тибиэниктары бииргэ буолун диэн көрөөччүбүтүн барыгытын эһитини ыҥырабыт. Онуттан биһиги аһаҕас эфир үлэлиибит. Онон бэйэҕит илдьитэргитин, эҕэрдэлэргитин аҕыс 914 279 22 62 диэн нүөмэргэ күүтэбит. Бүгүн кулун тутар сүүрбэ күнэ субуота оттон үгүстэргэ үлэ үөрэх бүппүт түмүктэммит буолуохтаах онтон сорохторго бу нэдиэлэннэн үгүс оскуолаларга каникуллара бүтэр буолуохтаах онтон сорохторго дьэ саҥа саҕаланар оттон хас күн ахсын хас биирдии күн туох эрэ ураты күннээх дааталаах бэлиэ түгэннэрдээх буолар дьэ ол курдук бүгүн сир чааһа диэн бэлиэтэнэр эбит час земли диэн аахсыйа күнэ бүгүн бу аахсыйа айылҕаны харыстыыр сыаллаах дьиикэй айылҕа фондатын көҕүлээһининэн төрүттэммит эбит. Онтон дьэ бу күн суолтата туохха сытарый диэн буоллаҕына араас-араас дойдуларга биир чааска, ол да биир бириэмэҕэ дии, биир чаас бары уот арааран кэбиһэллэр эбит. Онон эһиги бу акцияҕа көрөөччүбүт эмиэ кыттыһыаххытын сөптөр хас чааска буолар эбит буолар. Биһиэхэ түүн буола биһиэхэ эмиэ уоппут арахсан турар буолуоҕа. Итиэннэ бүгүн оттон бэлиэ түгэннэртэн ахтан аһарар буоллахха бүгүн театр аан дойдутааҕы күнэ. Бу күнү 1916 сыллаахха аан дойдутааҕы театр үнүстүүтүн тохсус конгреһыгар ылыммыттар. Уонна бүгүн Российская Федерация Национальнай гвардиятын күнэ, онто бу манна үлэлии-хамсыы сылдьар биһиги эдэр дьоммутугар, эр дьоммутугар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Оннук театрга даҕаны үлэлиир дьон аҕыйаҕа суохтар, онуттан театр үлэтин биһирии көрөөччүлэр эмиэ бүгүҥҥү күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бэйэҕит илдьиттэргитин санатабыт аҕыс 94 279 22 62 нүөмэргэ ыытаарыҥ. Онуттан бары билэргэ курдук Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания күннэрэ бу нэдиэлэҕэ Нам улууһуттан саҕаламмыта. Нам улууһу Намҥа сылырттылар Уус Алдан Бороҕонугар, Бэҕэһээ Чурапчы улууһугар, онтон бүгүн Тааттаҕа тиийэн олороллор. Оннук оттон дьэ Ытык Күөлтэн быһа холбонулары биһиги сотору кэминэн көрүөхпүт. Онон дьэ Таатта талах курдаах Таатта дьоһун дьоно тугунан үлэлээн-хамнаан олороллорун биһиги бүгүн сиһилии билсиэхпит. Онон күнүс тата холбонуулар баар буолуохтара. Онон биһигини бииргэ буолан дьиҥэрэ. Онуттан Саханы тынаны көдөрүһүттэрэ хампаанньа тэтим саха араадьыйата бу сотору кэминэн эмиэ айаҥҥа турунуоҕа. Айаҥҥа турунаар сылдьар. Ол курдук кулун тутар хүрбэҕэ 29 күннэригэр кини Кэбээйи улууһугар тиийиэҕэ. Бу Кэбээйиттэн икки күн устата быһа холбонуулар баар буолуохтара. Манна таһынан бу тиийбит сирдэригэр санатабыт Весна на НВК акциябыт купоннарын эһиги төһүөрү көтө ылыаххытын сөп. Онтон кулун тутар 30 күнүгэр Горнай улууһугар сылдьахтара салгыы эмэ айанныыллар. Ну, аны тол кэнниттэн муус устар иккис күнүгэр Хаҥалас улууһугар, муус устар бэһис алтыс күннэригэр Томпо улууһун Кириэс Халдьаайы, Мэҥэ Алдан, Хаандыга уонна Саһыл нэһилиэктэригэр сылдьыахтара. Отон дьиэлэн турамы билигин биһиги бүгүҥҥү халлааммыт Күн-дьыл туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн астарда киин улуустарга 12-14 градус тымныы, күнүһүн 0, 4 градус тымныы. Илин эҥээр 10-13, күнүһүн 0, 5 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 3-5 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, 1 градус тымныы. Бүлүү хүнүнэн бүгүн астарда 9, 11 градус тымныы, күнүһүн 2-3, Өлөнөн тардытынан 12-13, күнүс 8-9, арҕаа улуустарга 8-11, күнүһүн 0-3 градус тымныы. Халыман дигир улуустарыгар 14-26, күнүһүн 7-19, Дьааҥыга 17-19, күнүһүн 7-15, Хотугулар халуустарга сарсыарда өттүгэр 15-23 градус тымныы, күнүһүн 10-17 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 14 градус тымныы, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар хотугулар аттан сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 1-3 градус тымныы. Дьэ ити курдук эн иһиттиннэригиттэн иһиттэххэ халлааммыт кыдьык даҕаны арый даҕаны сылыйдар сылыйан кыдьыта бүгүн сарсыарда айаннаан кэлин истэххэ олус сылаас. Онтон бэл диэтэр киин улуустарга сорох сирдэргэ оттон биир градуска бүгүн тиийэ сылыйар ол эрээри күндү көрөөччүбүт халлааммыт ылыйда быһылаах диэммит таҥаспытын устан кэбиспэппит. Оннук. Иһин биир халыҥ таҥаспытын илдьэ сылдьабыт, иһин биир бу кулгаттаах кулун тутарыйа Мээнэҕэ төннүү диэн этиллибэт буоллаҕа дии. Хэп ол онтон дьэ бу өрөбүллэргэ бүгүн сарсын итиэннэ аныгыскы нэдиэлэҕэ дьэ бүтүн өрөспүүбүлүкэни хайдах халлаан күүтэр эбитий? Ытыктабыллаах телевизор көрөөччүлэр, кулун тутар 30 күнэ, Баһылай Таммахсыт күнэ, Таммах тамалыыр, онуоха муус чопчулар уһун уонна хойуу буоллахтарына уулаах сааска, кылгас буоллахтарына сааһын уутун-хаарын көтүтэн кэбиһэр. Бу күн саарба солоҥдо түрүллэр. Билигин кулун тутар 27 күнүттэн муус устар бастакы күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга Киин улуустарга бу дьэ субботаҕар өрөбүлгэ түүҥҥү 424 градус тымныы, күнүһүн 6-4 градус тымныы буолар. Оттон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 17-15, күнүһүн 1 уонна 3 градус тымныы буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу күннэргэ суббота өрөбүл күн түүнүн 11-14 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус тымныы, Онтон кэлэр сэрдэ сэппиэттиги диэн манна лаппа аһылыйар. Ол курдук түүҥҥэ 471, күнүһүн 1 уонна 2 градус сылаас буолар. Соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга эмиэ бу күннэргэ субуотаҕар өргө түүҥҥэ 44-16, күнүһүн 1 уонна 2 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 43, 10 градус уонна күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Аны Өймөкөөн улууһугар. Өймөкөөн улууһугар билигин эмиэ бу субботаҕа үргэтиҥҥэ өттүгэр 30-24 градус тымныы, күнүһүн 13-10 градус тымныы, онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 14-17, күнүһүн 6-7 градус тымныы буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга эмиэ бу күннэргэ түүҥҥэ өттүгэр 21-25, күнүһүн 9-8 градус тымныы, онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 22 уонна 21, күнүһүн 6 уонна 8 градус тымныы буолар. Аны Халыман-Дигир улуустарыгар. Халыман-Дигир улуустарыгар эмиэ түүҥҥү өттүгэр бу суотарыга 24, 21 градус тымныы. Күнүһүн 10 уонна 4 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 22, 23, күнүһүн 6, 7 градус тымныы буолар. Арҕаа Арктика улуустарыгар түүҥҥү өттүгэр субуотаҕа өрөбүлгэ 17, 16 градус тымныы, күнүһүн 14, 15 градус, Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 49 уонна 30 градус тымныы, күнүһүн 19 20 градус тымныы буолар. Аны оттон бу эрдэттэн биллэрбиппит курдук бу сыл ордук элбэх күҥҥэ эстиилэр буолаллар. Инньэ гынан киһиэхэ дьайыыта үрдээх улахан. Онон дьэ бу күннэргэ бу 26 чыыһылаҕа баскыһыанньа күн үрдээх улахан дьэ манна эстии буолар. Ол эстиини сибээстээн геомагнитнай поле улаатар. Онон дьэ бука диэн сүрэх, астма ыарыылаах, хаан баттааһыннаах дьон уонна кырдьаҕастар бука диэн бэйэҕитин көрүнэн эмкитин оҥкутун аттыгытыгар тута сылдьын. Онтон атын күннэргэ арыйдаҕына. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, күн дьүһүгэ айыы тойон бэттэх көрөн мичик гын. Кири хоммотун, дьай далбаарыйдын, ыарыы буулаабатын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьэти тускул эппитин курдук халлааммыт сылыйан бу хаан баттааһыннаах дьоннорго бээҕитин көрүнүҥ диэн оттон эттэ сэрэттэ. Оттон хастардааҥҥы төр бу кэмҥэ билигин чэйдии олоро көрөөччүбүт эһиэхэ баргытыгар минньигэстик аһааҥ диибит. Хастардааҥ аһылыккыт иҥэмтиэлээх буолун. Хастарда киһи минньигэстик тотоойдук аһаатаҕына биллэн турар сэниэлээх буолар уонна күҥҥэ үүммүт күҥҥэ элбэҕи ситиһэр. Ото диетологтар да этэллэринэн кинилэр холобура аһастар да туран бараҥҥыт үчүгэйдик аһааҥ диэн этэллэр дии. Онуттан үгүстэр ким эрэ чайтан, ким эрэ сылаас ууттан, ким эрэ кофеттан саҕалыыр. Мин холобур сылаас ууттан аҕалыыбын, эрээриттэн кофеттан аҕалыыр дьон баар буоллаххытына, бу кофены дьэ араастаан билигин көннөрү кутан кэбиспэккэлэр өссө киэргэтэллэр. Оннук. Ол курдук биһиги корреспондеммыт Дая Барашкова Дальгона диэн кофе рецебин биһиги кытары билигин үллэстиэҕэ. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит. Элбэх киһи сарсыарда кофе иһэрин сөбүлүүр. Ол курдук мин эмиэ бүгүн эһигини кытары тэҥҥэ холбуу интернет ситимигэр киэҥҥэ тархаммыт кэриэ омуктан кэлбит Дальгона кофены оҥорон көрүөм. Дальгона кофены оҥорорго биһиэхэ туох нааданый? Икки столовая ложка кофе, икки столовая ложка сахар уонна икки столовая ложка оргуйбут сылаас уу. Корейскай Дальгона диэн ааттаах карамельнай кэмпиэт билигин аан дойду үрдүнэн кофе эйгэтигэр саҥа сүүрээни киллэрдэ. Бу 2020 сыллаахха корейцтар уһун пандемия хааччаҕынан сибээстээн тапталлаах кофейняларыгар барар кыахтара суох буолан, дьиэлэригэр олорон эрэ саҥа сүүрээни толкуйдаабыттар. Дальгона кофе тренда интернет ситиминэн тарҕанан, билигин аан дойдуну баһылаата. Доҕоттор, уонна кофебытын биир халыҥ консистенция буолуор дылы үчүгэйдик буккуйабыт. Кофе хойдорун саҕана өҥөр ҥастыйан сырдаан барыахтаах, дьоччоҕуна бэлэм буолбутун билэбит. Дьэ, доҕоттор, илиибит сылайыар дылы үчүгэйдик буккуйдубут. Сарсыардаттан сэргэхсийдибит, кыракый дьарык буолла. Билигин бу оҥорбут консистенциябытын үүккэ кутуохпут. Доҕоттор, Дальгона кофебыт бэлэм буолла. Эһиги бу курдук дьиэҕитигэр эмиэ бэйэҕит сарсыарда оҥостуоххутун сөп. Барыгытыгар үтүө күнү баҕарабын. Дьэ, ити курдук боростуойу даҕаны киһи киэргэтэн биэрдэҕинэ амтанын кытта тупсар, уларыйар диэн этэллэр. Онтон биһиги көрөөччүбүтүгэр санатабыт, бүгүн биһиги коллегаларбыт Саха национальнай көрдөрүүтүнэр хампаанньа күнүн Таатта улууһугар үөрэ-көтө көрсөллөр. Онон билигин биһиниктары быһа сибээскэ, студияктар быһа сибээскэ коллегабыт Аскалон Семенов тахсыаҕа. Аскалон, үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан Аскалон. Үтүө сарсыарданнан Ньургуйаанна Дьулус, үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү кэрэ күнүнэн эһиэхэ истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Оттон биһиги бу күннэргэ Нам, Уус Алдан, Чурапчы улуустарыгар үлэлээн бараммыт, күн бүгүн бу талыы-талба үлэһит дьоннордоох, саха литературата үөскээбит, үөдүйбүт сиригэр, Таатта ытык сиригэр кэлэн олоробут. Уонна бүгүн биһиэхэ сарсыардааҥҥы эфирбытыгар ыалдьыттыыр улуус баһылыга Михаил Михайлович Соров. Михаил Михайлович, үтүө сарсыарда. Уонна дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ Сахабыт сирин олохтоохторугар улуус билиҥҥитин сырдатыахха эрэ. Туох социальнай бырайыактар үлэлии туралларый? Үтүө сарданан убаастабыллаах телевизоры көрөөччүлэр. Бу НБК-ҕа саас кэллэ диэн үчүгэй баай бырайыак хүнньүнэн биһиэхэ бүгүн НБК компанияттан үлэ рабочай группата кэлэн үлэти хаҕалаата. То биһи таатталар эмиэ тыа дьоно буоллахпыт. Тыа улууһун дьонун сэргэтин быһыытынан сүөһүбүтүн, сылгыбытын көрөн, үлэлээн-хамсаан олоробут. Эти социальнай бырайыактар диэҥҥэ социальнай бырайыак элбэх. Ол гынан баран бириэмэбит ыгыбынан мин бииргэ кыратык тохтуум. Ол хаһан баар былыр-былыргыттан ханнык баар омук кини улахан болҕомтотун уурар этэ эр дьонугар, оҕо уолаттарыгар. Онтон бу билигин билигин ити глобализация индиир кэмнэригэр ити үлэ буотун улахан туох буолла. Били наадыйда наһаа актуальнай буолла. Ол иһин буолла биһи то мин манна дойдуга кэлэн бараммын то уолаттары төһөбөлөһөн бараммыт кыдьык бу бу проблема хытыытык турар диэн. Иннинэн буоллаана эр хоһуун диэн бэйэбит бырайыактаахпыт. Эр хоһуун диэн ол буоллаана бастаан хүбилэһэрбитигэр ити Былатын Ойуунскай аатынан театрбытыгар тобус толору эр дьоннор мустан бараммыт биир да кэрэ аҥаары киллэрбэккэ ааммытын, түннүкпүтүн, үөлэспитин барытын бүөлэнэн бараммыт дьэ эр дьонну кэпсэтэн турабыт эбит. Хугулаан диэн аатта. Онно буллаҕына кэрэ аҥаар, күүстээх аҥаар сыһыаннарыттан хаҕалаан, бултан хаҕалаан уолаттарбытын эттэ. Оһуга уолаттарбытын хайда эр хоһуун оҥоробутуй диэн. Онно холобур элбэх киһи этиммитэ. Учуталлар, ЖКХ үлэһиттэрэ, рабочайдар элбэх буоллай. Ону холобур элбэхтэн холобур оскуолаҕа этэллэр этэ биһи биир оскуола этэр. Биһи оскуолаҕа икки эрэ эр киһи хаалла диир этэ. Биһи буоллаҕына үөрэнэр кэммитигэр эр дьон учууталлар элбэхтэр этэ. Кинилэр кинилэр аҥардас кылааска киирэн кэллэхтэринэ даҕаны уол оҕо уже атыннык дьайар эбитэ. Ол иһин итини көннөрөрүниттэн ото билигин школа директордара холобур хороҕон конкурсунан хороҕон көрөн уонтан тахха эдэр уолаттар школа директордара буолан үлэлии хамсыы сылдьаллар. Олус үчүгэй. Оттон быйыл билэрбит курдук Тааттаҕа олус элбэх үбүлүөй буолаары турар дии. Ол туһунан сырдатыахха эрэ уонна бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара сылдьарый? Ото Тааттаны удук дииллэр республика общественная дьону эргета нучалыта Таатта родина юбилеев, писателей, музеев дииллэр. Кыдьык сыл тура-тура манна улуу дьоннор үөскээбит түөлбэлэрэ. Өксөкүлээхтэн хаҕалаан, Алампаттан хаҕалаан, Былатын Ойуунускайын, Бастакы народнай бэйэтин Амма Эллэй, Амма Чыгыйа, Хуорун курдук. Онтон атын биллибит саха хаан аймах литературата хайдарыгар наһаа улахан кылааты киллэрбит кырдьык улуу дьоммут элбэхтэр манна. Өссө саха изобразительнай искусствотын уруһуйу төрүттээбит Уйбаан Васильевич Попов курдуктар. Та барыта манна хаха бастыгы диэҥҥэ хаха наһаа элбэх. Бастыгы луохтурун Сокольниковын, бастыгы Хамытаанын Буҕатыровын игинин элбэхтэр. Ол иһин була хыл буолла даҕаны кыдьык манна үбүлүөй буолар эбит. Холобур, бу быйыл аҥардас быйыл 2021 сылга Алампа үбүлүөйэ эбит. Амма Аччыгыйын үбүлүөйэ, Хуоруна Молдоон үбүлүөйэ. Ол иһин инник курдук улахан дьоннорбутун үбүлүөйдэрин тэрийэрбитигэр биллэн туран элбэх элбэх тэрээһин үлэлэр дэнилэллэр, хамыһыйа тэрийэбит. Уонна ити үбүлүөйдэр ыытыллаллара дьоммутун-сэргэбитин, оһоба оҕону иитэргэ наһаа улахан көмөлөөхтөр эбит. Холобур, Ойуунускай ааҕыларын ыытаҕын, Хуурун ааҕыларын ыытаҕын, Амма Аччыгыйын ааҕытылларын ыытаҕын, Алампа ааҕыларын ыытаҕын, элбэх элбэх научно-практическай конференциялар ыытыллаллар. Ол иһин оҕон кыра эрдэҕиттэн ити төрүт литератураҕа иитиллибитинэн улаатар били. Эттиин-хаанныын били нууччаларга бэргэн баайтыы бара, до мозгов костей диэн олох. Олох оннук уһуйулланнар кинилэр Били төрүт литературага эрэн сыстыбыт киһи өйдөөх тирэхтээх уонна олоххо туохтаах буолан. Маны эбэн биин. Дьэ уонна саха иһиринэн көмүлүкпүтүгэр, оһохпутугар эбэн биэриэххэйиҥ аспытын, бу маспытын улуус баһылыга буоларын быһыытынан Михаил Михайлович айах тутан саха иһиринэн ааттаан туран алаадьылаах Маннык курдук олус үчүгэй астаах биһигини көрүстэ. Кырдьык даҕаны Таатта ыалдьытымсах дьонунан Саха сиригэр аатырар диэн былыр-былыргаттан дэлэҕэ эппэттэр. Уонна дьэ айах тутан. Аалутум иччитэ бырдьа бытык, хатан тэмиэрийэ, бэтта хайыс, күлүм аллай, антаххайыс, мичик аллай. Тапталлаах Тааттабыт, тапталлаах Сахабыт сирэ чэчири хайда турдун. МБК компанияҕа МБК-ҕа саас кэллэ диэн бырайыак дээх үчүгэй бырайыак бар дьонун ырдата, тыа дьонун олоҕун хамнаһын ырдата турдун. Дьоммут эргэбит сахабыт дьоно доруобай дьоллоох буоллунар. Бу үөрдэ көттө. Доо. Хачыгыраччы майда. Олус үчүгэй. Оны ити эр киһи уол оруолун көр буллаана биһи хайыбыт холобур бу хотуруо туох буолар. Эр дьоннор ансамблларын күрэх ыытабыт бэйэбит туһунан. Эр эрэ дьоннор кытталлар. Тохор Титанов диэби курдук дьэ ол 14 нэһилиэкпититтэн уончалыы сүүрбэччиилии ансамбллар, хордар киирэннэр дьэ ыллаан ньиргитэллэр. Сөп, олус үчүгэй бырайыактар, олус үчүгэй тэрээһиннэр буолаары тураллар эбит. Бу Таатта улууһугар өссө билэбит курдук 2025 сылга Манчаары оонньуулара буолуохтаах. Онон дьэ, күндү сахам дьоно Тааттаҕа кэлэн ыалдьыттааҥ диэн ыҥырыа этибит. Уонна бүгүн бырайыак чэрчитинэн биһиги Таатта улууһуттан өссө да эһиэхэ тахса сылдьыахпыт. Бу Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар сырдатыахпыт улуус билиҥҥитин уонна олус интэриэһинэй репортажтар эһигини мантан күнүс күүтэллэр. Алена Михаил. Махтал Аскалон, дьэ курдук биһигиттэн Таатта улууһун баһылыгыттан бэлдэтэр бу сайыҥҥы весна сааскы весна ВК акциябытыгар өйбүл алгыс ыллыбыт. Оннук Михаил Соровко махталбытын тиэрдэбит. Онтон Таатта улууһун олохтоохторугар, ытык анаты этибит. Анатетибит ол курдук билигин бу устар бөлөхпүт сылдьар иһигэр эһиги Хоз Маркет маҕаһыынтан сүүрбэ бырыһыан чэпчэтиилээх купон атластахатына эһиги веснанан ВК диэн аахсыйабытыгар кыттыынылыаххытын сөп. Бу манна ойоҕоһунан тус нүөмэрдээх буолар. Ол нүөмэрдэрин эһиги муус устар 11 күнүгэр веснанан ВК акция кэмигэр эбии бэлэхтэри сүүйэхтэрин сөп. Бу бэлэх туох бэлэҕи баар эбитий диэтэргит оттон биллэн турар даачаҕа сынньалаҥҥа итиэннэ оттон саамай главный бириспит участок. Оннук. Ото биһи биирибитин салгыахха курдук бүгүн Саха телевидениетигэр Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство коллеһын иһинэн төрүт культура халаата тэриллибитэ 30 сыллааҕы үбүлүөйүн бэлиэтиир бу туһунан истиҥ иһирэх кэпсэтиини бүгүн Саха телевидениетигэр сарсыарда 9 чаас 4-5 мүнүүтэҕэ кэрэ кэпсээн биэригэ көрөөрү. Быйыл тэриллибитэ 30 сылын бэлиэтиир культура уонна искусство колледжын төрүт культура салаатын үйэлээх үтүмэн үлэтин тула кэрэ кэпсээн биэриигэ сэргэх сэһэни Саха телевидениетын ханаалыгар кулун тутар сүрбэ сэттэ күнүгэр 9 чаас төрдүн 5 мүнүүтэттэн көтүппэккэ көрүҥ сэргээҥ. Биһиги салгыы баран иһэбит. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл санатабыт. Биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Өскөтүн эһиги ыйытыылаах. Бүгүн сарсыарданан оттон дьоҥутугар истиҥ эҕэрдэ ыытар эбит буоллаххытына 8914 279 22 62 нүөмэргэ WhatsApp-ка ыыта олоруоххутун сөп. Онтон дьэ билигин бу сааспыт буолла, сотору то сол эмиэ сабыллыа. Бу иннинэ дьэ кыһын устата кыһыннары-сайыннары ыраах айаҥҥа турааччы, турунааччылар той дальнобойщиктар диэн биһиги ааттыыбытчы. Дьэ кинилэр олохторун-дьаһахтарын хайдах бэйэт массыыналарын дьаһанан тэринэн айанныылларын туһунан биһиги коллегабыт Карина Семенова бэлэмнээбит сюжетын салгыы көрүөххэ. Айаҥҥа сылдьарбытыгар бу улахан массыына дьаха удобнай Volvo. Бээтиэ холодильниктаах, ыһыкпыт, туохпут иһин барта манна баар. Биир ол ыраах айан сылдьарга сылдьарга чайную иһин уох болар ол иһин ол бэйэ астынан аһаан хайаан иһин сылдьарга уонна бу дьаха үчү кофеваркалаах кофе иһэҕин, чай оргуттан иһиэххэ, хайыахха. Айан диэн баран муннукка таабыт дьон биһиги кэккэбитигэр баар буолаллара кинилэр унньуктаах уһун айаны, айылҕа умсулҕаннаах көстүүтүн туохтааҕар даҕаны ордороллор. Өр айаннаабатахтарына тыыннара, быардара хаайтарар. Ол сайын 2 сыллаахтан суопардыыбын. Бастаан кыра массыынаттан хаҕалаан бараммын 2007 сылтан улахан массыынаҕа көһөммүн суопардаах хаҕалаабытым уонна ол курдук үлэлии сылдьан үлэбин сөбүлүүбүн ол оҕордох бүттэн айаҥҥа убайдарбын кытта сылдьарбын сөбүлүүр этим уонна ол билиҥҥи оттон сөбүлээн үлэлии хамныы сылдьабыт оттон арааһынай маршрутунан сылдьабыт хоту да барабыт Анаабырга даҕаны бу манна да сылдьабыт Ленскэйгэ да сылдьабыт Энерголес да таһабыт опасный груз да таһабын бу маннык грузовигынан сылдьарбыттан үлэлиирбиттэн олоҕо астынабын. Та элбэх таһаҕаһы тиэйэр уонна төһөнөн элбэх таһаҕаһы тиэйэҕинэн оччонон оттон хамнаһыҥ да элбэх буолар. Саҥа дьыл саҕана WhatsApp бөлөхтөргө Coca-Cola рекламатын курдук симэммит массыына Ньурба улууһугар сүүрэ сылдьарын үгүспүт сөҕө, астына, оҕолуу үөрэ көрбүппүт. Ол Николай Владимирович буоларын билэн үөрүүбүт үспүк үрдээтэ. Ол мин этэ. Ол идеяны Ньурба мэрията бырахпыттара. Манныгы оҥорон көрөбүт массыынан кыһыл өҥнөөх шөбатык бассыһык боруобалаан көрөбүт то диэбиттэр то декабрь Дьиҥинэн бириэмэ баар курдук зимнигэр ылла илик. Дьиҥинэн давай онтон оҥоруохха. Диэмин оҥорбуппут уонна шөбатык онно дьоҥҥо эргэ үөрүү-көтүүгэ оҕолорго подарок түҥэтилээн үөрүү-көтүүгэ оҥорбуппут. Бу аккумуляторыгар холбонор гирляндалар этэ уонна иһигэр электростанция холбообуппут. Хавыттанар. Ол 220 уот биэрэр этэ. Үлэтин сөбүлүүр, астынар үлэтигэр бэриниилээх дьон хаһан баҕарар убаастабылга сылдьаллар. Кинилэр үтүө холобурдарынан сиэттэрэн киһи айыан, тутуон, үлэлиэн баҕарар күүһэ үүйэ тутар. Бастатан туран ол ассоциация председателигэр махтананмын хайыам этэ кини бу Хахаһырын дальнобойщик ассоциациятын бэйэтэ тэрийэн хаҕалаан дьону түмэн мунньан бу маннык хуоппардар статустарын уосанан өрө көтөхтө. Урут хуоппар буоллаҕына айдаар били туох курдук хайыылар ээ баара хуоппар ини. Мин холобур хуоппардыыбыттан астынабын уонна киэн туттабын. Весна на НВК акция кыттарга ТСРУ кассалартан купонна атыылас уонна биһиги партнербут Хоз Маркет маҕаһыыннарыгар сүүрбэ бырыһыаннаах чэпчэтиини ыл. Маныаха ТСРУ сайтыгар киириҥ уонна акция Весна на НВК диэни булуҥ. Уонна бэйэҕит тус нүөмэргитин талан ылыҥ. Купоннары Саха национальнай көтөр компания дьиэтигэр бастакы этээскэ кэлэн ылыаххытын эмиэ сөп. Сандал сааһы көрсө бэйэҕитигэр уонна чугас дьоҥҥутугар бэлэхтэ оҥоруҥ. Муус устар 11 күнүгэр Аһаҕас эфиргэ Көрсөхпүт. Алло. Ага. Хорошо, да? Ем, давай, давай, давай. Өссө төгүл санатабыт Весна на НВК акция биһиэхэ бырааһынньыктааҕы эфирэ муус устар 11 күнүгэр аһаҕас эфиргэ бу студияҕа буолуоҕа. Онтон дьэ бу саҥа күн мүппүтүн кэнниттэн бэрт аҕыйах кэминэн оттон кэрэ кэпсээн истэн баран дьэ 11 чааска аһаҕас эфиргэ чөл буолуох диэн биэриигэ биэриини көрөргүтүн ыҥырабыт. Бу манна тустаах быраастар кэлэннэр араас ыарыыларга ыарыылары сэрэтэр, онтон да атын туһунан кэпсиэхтэр. Оттон бүгүн бүөр ыарыытын тула кэпсэтиэхпит. Бүөр ыарыыларын сэрэтии, эмтэнии туһунан биһиэхэ иһитиннэрии баар буолуоҕун, бэйэҕэ тиитилэргитин WhatsApp нүмергэ ыытаарыҥ итиэннэ устуудьуйабытыгар илиэн кэлиэххитин сөп, онуттан тустаах специалистартан хоруйулаары. Онтон сасын кулун тутар хүрбэ аҕыс күнүгэр хас баскыһыня айы өрөбүл айы буоларын курдук 12 час 15 мүнүүтэҕэ тымныыны кыайбыттар биэриини көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бу биэригэ биһиги саха ынаҕын иитэр ыал туһунан дьэ сиһилибит сиэхпит, онон эһиги бу биэрини хаассын күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ көтүтүмэ. Хаардаах дойдуттан төрүттээх сахабыт ынаҕа тыыннаах хаалбыт төрүөтүнэн тымныы буолар. Ону кытта сахабыт ынаҕын туһа диир энтузиаст дьон баар буолан төлөһүйэр төлкөтө быстыбакка иннин диэки барар. Өрөбүл күн тымныыны кыайбыттар биэриигэ саха ынаҕын туһунан көрүҥ. Ити курдук, Саха национальнай көрдөрөһүтүнэрэ компания биэриилэрин барытын эһиги YouTube каналга көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ бу Instagram нөҥүө эмиэ булан көрүөххүтүн сөп. Аны ити баарын итин бу курдук бүгүн 11 чаастан чөл буолуох диэн биэриини көтүппэккэ көрөр буолаарыҥ. Ыйытыылаах эбит буоллаххыта эмиэ WhatsApp нүөмэргэ эмиэ ыйытыаххытын, ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Биһиэхэ WhatsApp-ка илдьиттэр кэлэллэр, онно кыргыттанаһыахха ол курдук чычаахпын кэргэммин Мариананы Евдокимова ааспыт төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин диэн сыллыыбын диир Василий диэн көрөөччүбүн хастардаах эдэтин тиэрдэр. Итиэннэ күндү Надежда Семеновна Будищеваны биэһун сааскын туолбут кэрэ бэлиэ күҥүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Уустук, сыралаах эппиэтинэстээх үлэҕэр саҥа үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны, тус олоххор дьолу соргуну баҕарабыт диэн эҕэрдэни кытары Ытык Күөлтэн Даниловтар дьиэ кэргэн бүгүн астарда эһиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Дьэ ити курдук WhatsApp нүөмэригэр эһиги эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп. 9 чааскаларын биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Оннугуттан дьэ билэрин курдук бу ааспыт сылга биһигиттэн бу ковид диэн ыарыыны кытары утары охсуһууга дьэ үгүстүк үрүн халаантаах аанньаларбыт үлэлээтилэр. Маныхаттан дьэ ыарыыга да ылларбыттар хомойуох иһин көрөөччүбүт бааллар. Маныхаттан дьэ Бу ыалдьан баран, бэйэҕин чөлүгэр түһэргэ туох үлэни ыытыахха нааданы маныаха ордук улахан болҕомто тыҥаҕа ууруллар. Онон дьэ, туох ханнык дьарыктары оҥоруохха наадатын билигин биһиэхэ сиһилии Максим Гоголев билиһиннэриэҕэ. Ковид кэнниттэн тыҥаны хайдах үлэлэтиэххэ сөбүн билигин көрдөрүөхпүт, бэҕэтийэр туһа курдук ылынарын. Аан бастаан дьарыктаныаххыт иннинэ сүһүөххүтүн булгуччу имитиэххэ наада. Ол бириэмэҕэ эккит-сииҥҥит уһуктар, имигэс буолар. Түөскүт үөһээ уонна аллараа өттүлэрин туспа сылытаҕыт. Сылыйбыттарын кэннэ тыынар дьарыгы саҕалыахха сөп. Бастакы эрчийиигэ биир илиигитин түөскүтүгэр уураҕыт, иккис илиигитин искитигэр. Салгын ыларгытыгар искитинэн эрэ тыынаҕыт, искит толору тахсыахтаах. Тыыҥҥытын ыытаргытыгар илиигитинэн баттаан биэрэҕит. Иккис көрүҥҥэ илиилэргитин ойоҕоскут аллараа өттүгэр уураҕыт. Түөскүтүнэн тыынаҕыт. Салгыны ыытаргытыгар илиигитинэн баттаан биэрэҕит. Үһүс көрүҥ иккиһи кытта тэҥнээх уратыта диэн илиилэргитин түөскүтүгэр уураҕыт, үөһэ соҕус. Салгын ыларгытыгар көхсүгүт хаптаҕай уҥуохтара сыстыһыахтаахтар. Салгыны ыытаргытыгар илиигитинэн баттаан көмөлөһөн биэрэҕит. Төрдүс көрүҥ кошка диэн ааттаах. Илиигитин утары ууран баран кылгас-кылгастык салгын ылар бириэмэҕитигэр тарбахтаргытынан куоска сараапайдыырын курдук хамсанаҕыт. Тыыҥҥыт эрчимэ суох уонна кылгас буолуохтаах. Бэһис көрүҥҥэ салгын ылар бириэмэҕитигэр аллараттан үөһээ диэри ытыскытынан сырылаан ааһаҕыт. Иккитэ-үстэ оҥорон баран илиилэргитин уларытаҕыт. Алтыс көрүҥҥэ салгын аҕарыйар бириэмэҕитигэр түөспүтүн бэйэ-бэйэлэригэр сыһыарабыт, көхсүбүтүн төгүрүтэбит. Салгын тахсар бириэмэҕитигэр түөспүтүн кэҥэтэбит, көҕүспүт хаптаҕай уҥуохтарын сыһыарабыт. Хас биирдии көрүҥү биэстэ, алтата, биирдии-иккилии подход оҥороҕут. Сарсыарда уонна киэһэ. Чэпчэкитик оҥорор буоллаххытына, ахсаанын улаатыннараарын. Бу дьарыктары оҥордоххутуна тыҥаҕыт чөлүгэр төннөн кэлиэҕэ. Дьэ ити курдук сүрдээх үчүгэй хамсаныылары эһиги оттон хас сарсыарда күн аайы хаста даҕаны оҥоруоххутун сөп. Онтон билигин дьэ халлааммыт туругун сиһилии бистиэхэй. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 12-14 кырадыс тымныы күнүһүн 0, 4 кырадыс тымныы, илин эҥээр 10-13 күнүһүн 0, 5 кырадыс тымныы, соҕуруу улуустарга 3, 5 кырадыс тымныы күнүһүн 1 кырадыс сылаас, 1 кырадыс тымныы, Бүлүү күнүнэн 9, 11 кырадыс тымныы күнүһүн 2, 3, Өлөөнөн тардыытынан 12, 13, күнүс 8, 9, Арҕаа улуустарга сарсыарда өттүгэр 8, 11, күнүһүн 0, 3 кырадыс тымныы, Халаман дигэр улуустарыгар 14, 26, күнүһүн 7, 19 кырадыс тымныы, Дьааҥы улуустарыгар 17, 19, күнүһүн 7, 15 кырадыс тымныы, Хотугулар улуустарга сарсыарда өттүгэр 15, 23 кырадыс тымныы, күнүһүн 10, 17 кырадыс тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 14 кырадыс тымныы, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар хотугуларҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах, күнүскү температура 1-3 градус тымныы. Дьэти курдук халлаан сылыйан хаалла диэн аһара таҥаспытын сыбыдахтаммакка, чараастык сылдьыбакка бэйэҕит доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьыҥ. Манна даҕатын өссө этиэм этэ, бу күн уһаан дьон айанныыра эмиэ элбээтэ. Бу улуус улуустарынан иккардыларыгар сылдьаннар сынньаналлар. Бу манна эмиэ сэрэхтээх буолуҥ, суол халтараан. Онуттан бу маннык сааскылааҥы күннэргэ киһи бэйэтин сайыннарарыгар кыах бэриллэр, дьаһаама дьарыктанарга манныхыттан халлааммыт эрдэ ырдыыр, хойут хараҥарар, онон хаддары киһи үлэлииригэр хайдарыгар условия барыта баар курдук. Ол туһунан бүгүн били биһиги сиһили кэпсэтиэхпит, биһиги студиябытыгар бастакы ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук Мут диэн айар коворкинг халаячыта Вероника Атласова бүгүн астада биһиэхэ ыалдьыттыыр. Вероника түһэстатын. Үтүөстатынан. Бу коворкинг киин диэн биһигиттэн ааттыыбыт. Коворкинг диэн осына көрөшүгө бараххара бу тугуй? Коворкинг диэн омуктан кэлбит тыл буоллаҕа дии. Биһиэхэ коворкинг диэн холобур нуччалыы тэхэ место кэлэннэр дьоннор үлэлииллэр, бэйэлэрин дьыалаларынан эмиэ дьарыктаналлар, холобур маннык миэстэ просто предоставляйдыыллар диэн нуччалыы тэхэ холобур буолла дии. Онтон биһиэнэ буоллаҕына именно айар диэн буолар буоллаҕа дии. Онно кэлэн биһиги холобур биһиэхэ курстар бааллар. Ол таһынан биһиги эмиэ аппаратурабытын, микрофоннары ким ыллыан баҕалаах, холобур, иллэҥ кэмигэр кэлэн просто бэйэтэ дьарыктаныан баҕалаах дьоҥҥо биһиги оннук туох туох диэххэ возможность Кыах бэриллэр. Кыах бэриллэр холобур оннукка. Оннук Ол таһынан отонну курдук. Эһиэхэ оттон ол аата үлэлээбиккит иһин араатта дии, ылтан ордон эрэр. Аха, биһи бу мартка март хаҕана уже биир сылбыт буолбута. Онно бастаан үлэлээн хаалларбытыгар сүрбэ үс үөрэнээччилэрдээх этибит. Диэхпит билигин уже номно икки үстэн тахха киһи үөрэнэр, аха, үөрэнэр уонна ыллыан бэйэтигэр ыллыан баҕалаах дьоннор элбэх эбиттэр диэн биһи кэтээн көрдүбүт. Онно Бириэмэ эмиэ тиийбэт буоллаҕа холобур бэйэҕэр үлэ таһынан, дьиэ-уот, дьиэ кэргэн таһынан буоллаҕына бэйэлэригэр эмиэ бириэмэ танаан хайаан дьоннор эмиэ Бэйэлэр ыллардар баҕалаах кэмнэригэр сайыннарыахтарын кэлэр баҕараллар. буоллахтара дии, баҕарбыт кэмнэригэр аһаа эрдэ иһитин кытта кэпсэтэн, сэрэтиһэн баран. Оттон уһуйааччылар бэйэҕит. Аха, биһи бэйэбит, биһиги хамаандабыт эдэр диэххэ сөп. Бары музыкальнай үөрэхтээхтэр сорохтор билин үөрэнэ сылдьаллар, ону кытары тэҥҥэ бэйэбит эмиэ маннык оҕолорбутун, үөрэнээччилэрбитин кытары тэҥҥэ эмиэ хайдан, хасыһан бэйэ-бэйэбитин кытта опыт бэрсиһэн диэбит курдук үлэлии хамнаан эрэбит, хаҥардыы олох буллаа дии. Уонна ону таһынан холобур биһиги ол ырыаҕа инструменнарга үөрэппэккэ биһи мастер-класстары эмиэ ыытабыт холобур психологтары бэйэни сайыннарыыга эмиэ ыҥыраммыт биллиилээх эдэр эмиэ көлүөнэ билэр ыччат ырыаһыттарын холобур эмиэ бэйэлэрин опыттарын эмиэ бэрсиһэн бу эдэр көлүөнэлэргэ ким маннык бэйэлэрин хайыннарын именно айар кутун хайыннарыан баҕарар дьоннуҥа маннык. кэпсэтээһин, мастер-класс курдук. Оннук биэчэрдэри аччыбыт. Дьэ, билигин биһиги бу эһиги студиятыгар бу айар куттаах ыччаттар кэлэн дьарыктана сылдьар түгэннэриттэн биһиги томами хаартыскалары көрөбүт. Чахчыдааны манна киһи билэ бэйэҕин сайыннарарга киин сиргэ миэстэ буларга уустук оҕус булааччы. Онон билигин бу муут диэҥҥэ тиэҥэ тэһибистиэх. Баттан бу манна хобар тэттин диэн гитараҕа кытта дьарыктыахха сөп. Төһө өр кэлэн дьарыктаналлара буолуой? Биһиэхэ була биир ыйдааҕы диэн курс буолар буллаа дии. Онно аҕыс занятие киирэр. Аҕыс занятие. Ол занятиеҕа үөрэнээччи кэлэн учууталы кытта бэйэтэ маннык групповой буолбакка илэ көрсөн маннык иккиэн эрэ холобур дьарыктаналлар. Ол аата эн буоллаҕына именно тугу баҕараргынан ханнык баҕар ким эбит кэлэн араас буолааччы ким эрэ кэлэн именно аккордтары билэр сорохтор билбэттэр именно онор үөрэтэ кэлэбит дииллэр сорохтор буоллана гитараны охсо-охсо ыллыы үөрэниэхпин баҕарабын диэн эмиэ кэлэллэр оннук курдук биһиэхэ буоллана хас биирдии киһиэхэ хас биирдии үөрэнээччибитигэр тус программа диэххэ аха индивидуальный туох программа оҥоһуллар онно холобур баҕатынан үөрэнээччи баҕатынан. Хаастартан тутулуга суох дии ким баҕар оҕо Тимити хаастыры гитарыгым. Да, биһиэхэ боллана холобур биэһонтон таххала биһаамый хастаах үөрэнээччибит биһам биэс саастаах, хаамый кырачааммыт хэтте хастаах. Он диэн боллана айарга маннык бэйга дьарыктаныыга тохтаҕаны саас маннык тутулуга суох диэн этэллэр батта. Холобур биһам биэс саастаах үөрэнээччибит үчүгэй кэппитэ кэлэн баран Дьэ, билигин мин бириэмэм кэллэ быһыылаах, бэйэбэр маннык айарга, ыллыырга, инньэ истэстик холобур киһи үөрэр холобур уже. Туохха үөрэнэ сылдьар кини? Ыллыырга. Ыллыы барахха Оннук буолан хэбэбиттэн. Оттон дьэ билигин төбө көрөөччү дьэн тириһ гээп булуохтаахтар, ханан баалары, хайдах баалары, туох условиялааҕый диэн. Ханна эрийэн тиийэбитий, билсэбитий диэн. Аха, биһиги Инстаграм нөҥүө барбыт, Инстаграм нөҥүө уонна ону таһынан биһиэхэ нүөмэрбит баар. Ону буллана билсэн Инстаграмҥа Мут Якутс диэн подпискаланын. Кэлэн ыйыталаһыаххытын сөп уонна биһиэхэ бесплатный бастакы бесплатный урок бар. Ну, босхо точнее. Билсиһии курдук. Билсиһии курдук кэлэн. Чахчы канабын духуохту диэн билээри. Истэн миэхэ бассар дуу, бассыбат дуу, хайдах үөрэтэллэри бу учууталы кытта эмиэ билсиһээһин курдук барар уонна учуутал өттүттэн холобур биһи уроктарбыт хайдах ааһалларый? Уонна эһи тоҕо именно үөрэниэххитин баҕараҕытый? Эбэтэр инструмеҥҥа оонньуурга, эбэтэр ыллыырга дуу диэн. Наһаа үчүгэй дии. Мен олох били гитараҕа үөрэн оонньуурга үөрэниэхпин баҕарбытым бырааттан онно хата бу хата маннык түгэн көстүбүччэ то муут диэҥҥэ тиийэн үөрэниэххэ онон күндү көрөөччүбүт өскөтүн эһиги эмиэ бу курдук бэйэҕит айар дьоргутун сайыннарыаххытын баара буоллаххытына бу бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт Вероника Атласова салайар муут коворкинг киинигэр тиийэҥҥит дьарыктаныаххытын сөп. Вероника бүгүн сыл биһиэхэ ычтаабыкка эйиэхэ махтанабыт. Онуттан айар үлэҕэ диэри эһиэхэ ситиһиилэри уонна биллэн турарда бу маннык кэмҥэ саамай сүрүнэ доруобай буолуохай. Махтал. Кырдьык даҕаны оттон бу сынньалаҥы уонна оттон бэйэни талаанын сайыннарыыга сүрдээх үчүгэй тоҕоостоох кэмнэр күннэр үүрдүлэр, үүннүлэр. Оттон биһи биэриибитин салгыбыт ол курдук Сунтаар ситимэ диэн саха төрүт таҥаһыгар үлэлэһэр Светлана Петрова ыйыытынан-кэрдиитинэн тэриллибит түмсүү Саха сирин биир бастыҥ түмсүүтэ буолар. Манна Сунтаар улууһун уран тарбахтаахтар эмиэ тэҥҥэ кытталлар. Бу туһунан сиһилии биһиги Сунтаардаах коллегабыт Мария Кобельянова Тускулаана кэпсиир. Түбэ Дьаархаҥҥа олорор Софья Григорьева ийэтиттэн хаалбыт уон тохсус үйэ чопчуурун оһуоруттан саҕыллан бу маннык кэрэ эйгэлээх оҥоһуктар күн сирин көрбүттэр. Уран иис дьиэтигэр киирдэ киирээт, дьиэ киэргэлэ буолан турар. Кыбытык тигиилэргэ хараҕым хатанна. Маннык быыччык үлэни кыайа-хото тутуохха диэтэххэ сүрдээх. Билигин Софья Ивановна дьабаканы толорон үт үлүктик олорор. Иистэнньэҥ, уран хатын халааччылаах Сунтаар ситимэ түмсүүгэ киириэҕиттэн, Сунтаар чэйин көмүскүүр, көрдөрүүккэ сылдьар олус элбэх үлэлэммит. Урут бэйэм сүрэҕим баҕатынан ийэм хайда үөрэппитинэн үөрэнэ сылдьан баран кэлин Светлана Ивановна Петрова уһуйааныгар киирэммин онно үөрэнэн аты элбэҕи билэн, көрөн, үөрэнэн көрүүҥ да уларыйар. Дьабака тикпитим онтукпар комплегар үтүлүгүн тигэ олорум. Онтум бүтүө билигин дара ол комплега үс сабыылаах буолуохтаах, дьэн дискэлээх буолуохтаах, онто тигиллэ иликтэр. Бу хаһан эрэ? Ханнык эрэ дьахтар илиитин сылааһынан тигиллибит дьабакы чопчуура Софьяҕа олус күндү. Кэрэ оһуордаах, мандардаах оҥоһуктан саҕыллан, иистэнньэҥ үлэлэрэ бииртэн биир элбэҕи кэпсиир оһуорунан тиһиллэллэр. Ийэм убайыттан кэлбит биир биэрбит этэ. Манта бүтүннүүтэ дьөкчуура чопчуура толору сылдьар этэ. Маннык бэргэһэ курдук өрбөх кытыылааҕа ону эдьиийдээх убайым кыра сылдьаннар кэппиттэри бэргэһэ курдук кэтэһдибиттэр. Онтон оскуола музейыгар биэрбитим. Маамабын ытаан тураммын, ону булланы кэлин көтүрэннэр маннык эрэ сылдьарын буламмын ити бэйэбэр ылбытым. Салгыы Елизавета Григорьевнаҕа тиийэн кэллибит. Кини ат киэргэлин кычымы тигэ олороругар түбэстибит. Түмсүүгэ киириэҕиттэн саха таҥаһын арааһын тигинним. Урут ыһыахха сылдьыбат бэйэм билигин ытык күҥҥэ таҥаспын хаста да уларыттабын диэн үөрүүтүн бу курдук үллэстэр. Хоппей Ивановна батыһыннаран киллэрэн буолан дьарыкка хайаан дьэ бу умсугутан улаханнык иискэ киирэн хааллым. Онтар хитимигэр. Онтон ити Светлана Ивановна тугар киирем уранис диэн билигин группаҕа барбын. Онно бу кыбытыгынан тиги дьарыгытан сылдьабын. Ото бу туох оҥорбутум бу баа чаппараак. Онтум маллаана ити выставка барбыта быйыл. Мастеровойга онтон халгыы бу кычымнарын халгыы тигэн эрэбин. Комплект буолуохтаах короче хиттаана. Онтон бу уру тикпитим маны. Уон алтаһаллааххын тугун балаати баччаппараanya тикпитим онтон билигинэн эмиэ дьаха хитерия хитериэхтаахпын быһылаах. Саха таҥаһын көҕүлүүр далбар хотуттар мантан саас халлаан сырдаабычча, ыһыах чугаһаабычча, айар үлэлэрэ өссө элбиэ турдаҕа. Маннык иистэнньэҥнэр норуот култууратын кэрэхсэтэр дьон буоллахтара. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Марика Вильяна Тускулана Вячеслав Борисов. Сандал саас аахсыйаҕа кыттыҥ! Биһиги партнербут Хоз Маркет маҕаһыынтан сүүрбэ бырыһыаннаах чэпчэтиитэ ыл. Сааскы күүстээх, көдьүүстээх үлэҕэ бэлэмҥит дуо? Бэлэммит уонна биһигини кытта сандал сааһы тэҥҥэ көрсүҥ! Купоннары Саха национальнай көрдөрүүтүнэр компания дьиэтигэр бастакы этээскэ кэлэн ылыаххытын эмиэ сөп. Сандал сааһы көрсө бэйэҕитигэр уонна чугас дьоҥҥутугар бэлэхтэ оҥоруҥ. Муус устар 11 күнүгэр аһаҕас эпииргэ көрсүөхпүт. Стой, стой, он не продается! Саха национальнай көрдөрөнөрө компания күннэрэ күннэрин чэрчиттэн улуустарынан биһиги коллегаларбыт кэрийэн, дьону-сэргэни кытары кэпсэтэн, ирэ-хоро кэпсэтэн, оттон санаа үллэстэ сылдьаллар. Уонуттан хас киэһэтин ырыа-тойук аргыстаах дьоро киэһэлэри атаараллар. Итиэннэ оттон биллэн турар бу улуус нэһилиэк туһунан кэпсиир ыалдьыттары кытары көрсөн, быһа холбонууга быһа холбоноллор. Онто бу иннинэ биһиэхэ Улус баһылыга Михаил Соров Аскалон Семеновтан тахсыы буохтарына билигин биһиги дьэ коллегабыт Айта Константинова ханна тиийбитин билигин биһиги сиһилибис диэхпит. Айта, үтүө сарданан. Айта. Үтүө сарданан Алена Михаил ытык Таатта сиригэр айаннаан кэлэммит дьэ хонукпутун хонон бу ытык сиргэ үктэнэн туран долгуйан туран билигин биһиги кэлэр ыалдьыттары кытта кэпсэтиэхпит. Мин аттыбар билигин Егор Алексеевич Марков турар Игирей нэһилиэгин баһылыга. Дьэ бу билигин Таатта хас даҕаны оттон бэлиэ дааталары бэлиэтиир. Онон баһаалыста сырдатти үтүө күннэн. Үтүө сырданан, оттон биллэрин курдук бу Алексей Федотович Бояров биллиилээх государственный деятель, суруналыыс, тылбаасчыт, Боотурускай улуус Игидэй нэһилиэгэр 1896 сыллаахха олунньу 23 күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Кини билэрбит курдук бу үөрэх эйгэтигэр, культура эйгэтигэр бэйэтин сыратын уурбут киһи. Ол иһин биһиги бу биллиилээх киһибитин үбүлүөйдээх сылын 125 сылын Игидэй нэһилиэгэр кини сылынан анаатыбыт. Кини улаанаттан төрүөҕүттэн үрдээх ытыы тыллаах, хомой тыллаах кэпсэтинньэҥ киһибит. Хайахсыт нэһилиэгэр төрт сыллаах үөрэххэ үөрэнэн, халкы Дьокуускайдааҕы икки кылаастаах үөрэххэ үөрэнэр. Онтон Иркутскайдааҕы Иркутскайга учууталлар үөрэхтэригэр үөрэнэ барар. Онно нэһилиэгин олохтоохторо 30 солкуобайы кыттыһан, хомуйан киһилэрин үөрэхтэтэ ыыталлар. Хөп, ону оттон бүтэрэн баран бу дойдутугар эргиллэн кэлэн Уус Майаҕа үлэлии барар. Онно эбэҥкилэр оҕолорун үөрэхтээһиҥҥэ үрдээх элбэх кылаатын уурар. Харатын уурар. 125 сыла диэбиттии, онон туох тэрээһиннэр өссө ыытыллалларый холобура? 125 сылыгар биһиги нэһилиэкпитигэр кэккэ былааннары былааннаан олоробут. Ол курдук кини аатынан сквер, бюст, икки кинигэ уурулла сылдьар. Ону сэргэ кини олорбут балаҕанын хөргүтэн, онно мэҥэ таас ууруута, ити курдук үлэлэр былааннанан тураллар. Онтон бу кинигэ тахсарыгар, осоно үлэлэрбитигэр барытыгар билигин улуус иһинэн хамыйа тэриллэн үп өттүгэр көмө көрдүүбүт. Сөп. Аха. Ити курдук оттон салгыы баран иһэбит. Биһиэхэ билигин бу кыраайы үөрэтэр Тааттатааҕы Албан аат диэн бу олус үчүгэй түмэлгэ сылдьабыт үтүө сарсыарданан. Дорооболорун. Мин Маргарита Попова диэн оттон бу музей үлэһитэ. Бу биһи Хэбиэскэй кэминээҕи хоспутугар киирэн турабыт. Ити эһиги билигин былаахтары көрөн аһардыгыт урукку союзунай республикалар былаахтара барыта тураллар. Оннуттан бу хос пока быыстапката турар Клара Петровна Колодезниковаҕа үйэтин тухары сэбиэскэй партийнай үлэҕэ үлэлээбит киһи. Оннуттан ити билигин Байаарабы көрөн аһардыгыт Михаил Федо, Алексей Федотовиһы кинилэр итинник ааттаах уоллаах улахан дьоннорбутугар барыларыгар итинник быыстапка курдук оҥоробут. Аха, сөп барыларыгар хайаан да юбилейный даталаргар итинник материаллары таһаарабыт, дьон сиргэ көрөр гына уонна сылдьан үөрэтэр гына. Ото бу түмэлгэ элбэх киһи сылдьар, биһи оскуолаҕа уруок быһыытынан нэдиэлэҕэ биирдэ уруок быһыытынан ыытар этибит. Уонна улуус администрациятыгар ыйга биирдэ история чааһа диэн ыытабыт. Манна киирэннэр улуус салайааччылара, нэһилиэк баһылыктара киирэннэр холобура история чааһын хас биирдии улахан судаарыстыбаннай салайааччыбытыгар кыратык иһитиннэрэн харабыт. Ээ, олус үчүгэй дии. Хас хаалалааҕый? Биир саалалаахпыт. Бу бу булла сэбиэскэй кэм диэн булт краеведение киэнэ диэн баар уонна Аҕа дойду эһэдиитин киэнэ да баар. Билигин була Аҕа дойду эһэдиитин киэнигэр барыахпыт. Аха, дьэрэ барыахха. Дьэ уна билигин бу Албан аат кавалера биһиэхэ Дмитрий Ананьевич Петров сүүс сылын бэлиэтээри сылдьаҕатти. Сүүс сылын бэлиэтээри сылдьабыт, онно улуускаттан былырыыҥҥаттан былаан ылыллан үлэлии сылдьар, уонна правительствоны кытта эмиэ кэпсэтии быһыытынан Үлэ былаана бөҕө барбыта. Ол туһунан билигин дьэ биһиэхэ манна Изабелла Александровна улуус баһылыгын социальный вопроска холбуйааччы кэпсиэҕэ. Сөп, махтал. Үтүө хассырдын Изабелла Александровна, дьэ, аха, мин аттыбар билигин бу Таатта улууһун баһылыгын солбуйааччыта турар кини бу Дмитрий Ананьев тэрээһиннэрин туһунан бу сылын көрсө. Биһи билигин бу Дмитрий Ананьевич Петров каналлаах хоско киирдибит. Биһиги улуус оттон хамыһыйа тэриллэн бу быйылгы 100 сыллаах үбүлүөйгэ бэлэмнэммиппит үс сыл буолла. Онтон ол үс сыл диэн өссө кыра, онуоха биһиэхэ Дмитрий Иванович Петров аатынан ааттаах иккис нүмердээх оскуола баар. Ол биһиги үлэбитин ситимнээччи уонна олох сыллата тиһигин быспакка ыытааччы оскуола буолар. Биһиги быйыл билигин бу аҕыйах хонугунан ааҕыылары ыытаары олоробут. Ол кэнниттэн Кыайыы күнүгэр улахан тэрээһиннэр эмиэ буолуохтара. Ол кэнниттэн бэс ыйын саҥатыгар бу Илин эҥэр улуустар онус кылаастарыгар военнай-патриотическай сбор буолуоҕа. Ол кэнниттэн үбүлүөйгэ аналлаах ыһыах тэриллиэҕэ. Онтон улуус үрдүнэн көрүллүбүт хаччыбыт биһиэхэ киинэҕэ киинэ устуутугар көрүллэн турар документальнай художественнай кинигэ киинэ ону таһынан кинигэ оҥорууга бичик билигин айар кинигэ кыһатын кытта договор түһэристибит ону таһынан күн бээһэ биһиэхэ эмиэ өссө проект көмүскээн бу ытык күөллээҕи оҕо библиотеката остуол оонньууну оҥорорго эмиэ кыра да суумалаах буоллар грант сүүйдэ. Инньэ гынан бу бойобуой суолугар билэргэ, оҕолору үөрэтэргэ, ону билиһиннэрэргэ сөптөөх остуол оонньуута оҥоһуллан тахсыаҕа. Һитикирдик онон маннык чулуу дьоннорбут холобурдарынан биһиги Таатта улууһун ыччаттарын дойдуларын таптыырга, олох дойдуларын туһугар туохтарын даҕаны туохтан да толлубакка туруулаһар, билэр-көрөр дьон буолан тахаларыгар эрэнэбит уонна үлэбитин ыытабыт. Олус үчүгэй дьакыдьык даҕаны бу Таатта улууһа талааннаах бу литература да буоллун, араас хайысхаҕа бэйэлэрэ киэн туттар, ытыктыыр дьоннордооҕунан биллэр. Ити курдук оттон билигин биһиги күн устата Таатта улууһун сырдатыахпыт. Бу биригээдэбит сырдаттан сааһы көрсө диэн акциябытыгар уонна оттон бу НВК күннэрэ диэн чэрчитинэн, тэрээһин чэрчитинэн эмиэ бүгүн Ат сүүрдүүтэ баар буолуоҕа күн устата уонна киэһэ Таатта сирин олохтоохторун биһиги көрсүһүүбүтүгэр ыҥырабыт. Онон күндү көрөөччүлэр күн устата эһиги эмиэ кэтээн көрүөххүтүн сөп. Хасхара сырдаттан бу субуота күнү билиммэккэ биһиэхэ бу халайааччылар уонна бэрэстэбиитэллэр кэлэн кэпсээбиттэригэр махтал буоллун. Алена, Михаил. Кэлэгибитигэр Айтаҕа махтанабыт. Ити курдук дьэ талыы талба, дьоһун мааны дьоннордоох Таатта иһигэр биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттыыр. Билэрин курдук бүгүн Тааттаҕа Саха национальнай көдөрө иһитиннэрэр хампаанньа күнэ. Онотон ити этиллибитин курдук киэһэ бу Таатта нэһилиэгин олохтоохторун кытары көрсөхтөрө хайаан даҕаны эһиги кэлэҥҥит ирэ-хоро кэпсэтэн бэйэҕит санааҕытын этинэн, санааҕытын үллэстэн истиҥ иһирэх тыллардаах эҕэрдэ кылгас кыра концерттэригэр ыҥыраллар. Сөп, оттон биһиэхэ эҕэрдэлэр киирэллэр. Ол курдук күндү балтыбытын эдьиийбитин Надежда Семеновнаны үбүлүөйдээх 50 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит дииллэр. Уһун кэмҥэ оҕо иитиитигэр сыраҕын биэрэн үлэлээн, оҕолор бахталарынан сүбэлээн-амалаан олоххо суолларын булалларыгар көмөлөһөн, дьон тэҥинэн сиэрдээх дьон оҥортоотун дииллэр. Оннуттан өрүү ыраас халлааны, күнүн чэмэлкэй буолуохтун, эн олоххун дьол-соргу арыаллаатын диэн эҕэрдэликтэрэ эдьиийиҥ Наталья эҕэрдэтин тиэрдэр. Салгыы баран иһиэххэ, ол курдук оттон биһиэхэ Абый оройуонун Сыаганнаах олохтооҕо Людмила Афанасьевна Новикованы эҕэрдэлиибит кэрэ бэлиэ күнүнэн эҕэрдэни кытары дьүөгэлэриҥ, кыргыттарыҥ диэн суруйаллар. Дорооболорун бүгүн соҕотох таайым Хаҥалас улууһун Кыһыл Үрүйэҕэ өр сылларга суоппарынан үлэлээбит Михаил Иннокентьевич Прокопьев 83 сааһын туолар төрөөбүт күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны өссө да уһуннук олорон биһиэхэ сүбэ, тирэ була сылдьаргар диэн эҕэрдэни кытары Дьокуускайтан балтыҥ Анастасия тиэрдэр. Итиэннэ Үөһээ Дьааҥы улууһун Дулҕалаах бөһүөлэгэр олорор өр кэмҥэ почта, почтаҕа үлэлээбит эдьиийбитин Анна Петровна Данилованы 65 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит диэн этэллэр. Дьокуускай куораттан аймахтара Захаровтар уонна Старостиннар итиэннэ балтыбын Асяны үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибин. Доруобай, дьоллоох буол. Үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри куруук үөрэ-көтө сырыт. Таптал сылааһынан оҕолорун сиэннэрин аччылыы сырыт диэн сыллыыбыт күүскэ-күүскэ диэн Николаевтар Амматтан бүгүн сырда эйиэхэ эҕэрдэлэрин Аха, Михаил сүрдээх үчүгэйдик оттон ааҕан иһитиннэрдин, кэлбит эҕэрдэлэри хайаан даҕаны ааҕабын диэн туруорсан туран аахтын даҕаны оттон олох тохтоло суох кэлэ турар, кэлэ турар. Ону то бу кэлбит эҕэрдэлэргэ, аҕаллыбыт эҕэрдэлэргэ барыларыгар биллэн турар кыттыһабыт. Эһиини оттон бүгүн төрөөбүт күннээхтэри, үбүлүөйдээхтэри истиҥник эҕэрдэлиибит. Оттон биллэн турар, главное эһиэхэ кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Ото киин сиргэ күн бэҕэһээҥҥиттэн Муус устар диэн ыччат фестивала үлэтин саҕалаабыта. Бу иитинэн өттөн биһиги нэдиэлэҕэ биһиги ханаабытыгар Сулустар диэн саҥа вокальнай конкурс бырайыгын көрдүбүт. Маныхаттан дьэ биэс бастыҥнар талылланнар финалга киирбиттэр. Онтон дьэ олортон биир чорбойон бүгүн дьэ кыайыылаах буоларын бүгүн биһи билиэхпит. Киэһэ 5 чаастан финалистар концерттэрин куоттарымаҥ. Онтон киэһэ өттүгэр бу Муус устар фестиваль түмүктэнэр үөрүүлээх түһүлгэтигэр манна биһиги кыайыылаах аатын билиэхпитинэн. Бу кыайыылаах аатын отон Триумфтан быһа эфиргэ барыта баар буолуоҕун, онтон эһи көтүппэккэ көрө олоруҥ диэн этэбит. Оттон ити сылыстарга бэт кылгастык тохтоон ааһар эбит буоллахха, дьэ кыайыылаах кини 100 тыһыынчаны хаччынан ылыаҕа, оттон кинини үөрэппит, такайбыт, оттон учуолай тахан наставнига 50 тыһыынчаны ылыаҕа. Маны таһынан көрөөччү биһирэбилин ылбыт эмиэ ырыаһыт кыайыылаах киними 5 тыһыынчанан наҕараадаланыаҕа. Онтон кыайыылааҕы саҥа күҥҥэ бэнидиэнньиккэ бу манна студияҕа көрсүөхтэрэ. Оннук оттон дьэ биһиги биирбит онон кэтээн көрүҥ диэн көрөөччүбүтүн кыраабыт онуттан санатабыт бүгүн биһиги Таатта улууһугар үлэлиибит эһиги биһиги устар бөлөхпүт үлэлииһигэр тиэҥит бу курдук Весна на НВК диэн акцияҕа кыттан араас Бу олус бэртээхэй бэлэхтэри үүйэн ыларга кыаҕы биэрэр Хозмаркет купонун атлаһаарыҥ. Бу купон эһиэхэ тус нүмэрдээх буолуоҕа. Бу купонун өстө биитин эһиги биир сүүйбэтэххитинэ Хозмаркекка тиийэн үбэ бырыһыан чэпчэтинэн туһаныахха. Оннук, аха. Оттон бу билеттэри дьэ хайдах ылабытый, хайдах атлаһабытый диэн ыйытыы баар эбит буоллаҕына, ТСРУ сайтыгар киирэҥҥит, бу Весна НВК булаҕыт, дьэ булан бараҥыт онно баттаан киирдэххитинэ, бэҕит сөбүлүүр, таптыыр, наадалаах диэн курдук туохтаргытын, сыыппараларгытын булаҥҥыт, дьэ бэҕэтигэр кыдьык даҕаны дьоллоох түгэни бэлэхтиир сыыппараларгытын булаҥҥыт, сакаастаан ылаҕыт. Дьэ ол онтон ити ыраах олорор дьоннорго холобура олус наадалаах буолуон сөп. Онтон өскөтүн эһиги киин куоракка олорор эбит буоллаххытына, Саха национальнай көдүрүһэтинэр компания дьиэтигэр аллара этээстэн кэлэн ылыаххытын сөп. Манан биһиги хастардааҥы биэрибитин түмүктүүбүт. Сотору кэминэн чөл буолуох диэн быһа бииргэ бэйэҕит ыйытыларгытыгар хоруйулаарыҥ, барыгытыгар ситиһиилэри уонуттан бүгүн киэһэ Тааттаҕа Көрсүөхпүт. Сөп онуттан билигин Көҥүл санаа диэн клибынан бүгүҥҥэ эфирбитин түмүктүүбүт.